Leikashiya ima ramnao saikorali Zakrin Chānphei hiwui ringphāwui salam miluishitda lei. Aja Zakrin Chānphei hili rāngarummida khalei ithumwui leikashiya Achon Wonchung Kashung, a hi Taluinaone. Chieina, thāda nawui ngalang ngachar kachungkha leisālala atam phaishokmi rāzangkhami chivang ningshinai. Aja matailāk eina ina chānphei ngarumkida khalei hi, Imphal hili leida khaleiya, tampak lung hili leida khaleiya, thāda kaphaning kailaga leida khaleiyabing, kala kazāt kazāda khaleiyabingla kachungkha leipamma. Da hikathā hili yangsangmida khaleine. Hili UDBCI kala Care Ministry wui azing hila yangsangmida khalei evangelist akha ngasāda khaleine. Chieina ali aja kathālākra khala hiwui kashokzang hi chānphei ngarumkhavai, hithāda aja hili ithum samphang khangarumne. Chieina ina khare sāda Achonli ina ngahānkhangaina va, nana rimeikapta na khi atamli Varivarali samphangkhuilaga, Varivarali hamsanglaga nawui otram hi kathāda ngathaphok khala kaji hi ina rimeikapta hi ngahānngai jine. Aja aman saklāk kahai Zakrin Chānphei pāshina ilila hithāda atam khami vang sākhavāli kachungkha ningshiye. Ili Wonchung Vashum hoye, i Shangshakwui einane, ishipāna Taluiwui einane. I hi thuikahai, iwui yaron ngalālaga mirin, i Varivarali Jishu Khristali khipākhala da i matheila okthuirāye, kala okathuiwui ringkaphā, iwui mikna kathei chi iwui kapenna da i thāda Varivarali okthuirālaga, iwui mirinli kachot kachungkha samphange, maphungramda, i khalatta thihaokadala i khangarān sāye, kha Varivara a mashāeina marāpaithukada Reverend Doctor Mathanmili chihorālaga i Jishu Khristali huikhami, iwui huikhami alāka da i huikhami samphange. May ina shim kapan tharan, iwui Jishuli, iwui church li, kala ishāva ishāvāli mai kashi milaga ina shimpanrāda i kachot kachungkha samphange. Thāilala, Jishu Khrista samphangkahaina i mirinli chingri kahai, ringkaphā china pemting haowe. Hithāda sāda i, iva tamkakhuinaola maningmane, Bible katamnaola maningmane, kha Varivarana awui luiram sākakāli otram ngathakhavai ilila hokhuida, i first mission hi MBC li haophoke, MBC Mission Department li haophoke. Ina mission hi kathāda haophokhala jiakha, kashi kahāngaiye. I, iwui room wui eina shoknanai ina seihā sākhuiye, iwui khaoli tara bag akha shatin singlaga ina shoke. I kachili vāra, kachili ungra khala i matheimane, kha Varivarali ina seihā sāye. Varivara, i ara nawui vang i pheikar kaphokre, i khanuva mahānungluimare, nawui Manglā Kathara china ili ngasomilu da i, hithāda home visit zatphoklaga, rameinao akhali seihā vāsā samphange. Hithāda iwui mission chi haophok mamānlaga, UDBCI Care Ministry hili i zingkum chishat lāngda i thāda otram ngatharāhaire. Hili matailāk eina arui ishi ojāna khangahān thāda, apānaona khangahān thāda, hili rameinao kachungkha ishiwuili 170 hi rameinao eina ithumli enroll rāsāda leida khaleine. Kala ayarwui eina, kaphungwui eina, Ukhrulwui, Kamjongvak, Nambashivak, langmeida, Somdalvak eina kakazā phungtābingli ithumna sheba sāmida khalei hila 99 li ithumna sheba sāmida khaleine. Kala chiwui ngachaili naoshinao youth 23 hilila ithumna otram ngathamida lei. Matailāk eina, rameinao khiwui vang eina nathumnala ngahānpaiye kajiva, rameinao 120 lāngda khiwui vang tampak ngahai hili tāpamhaokhala da ngahānpaiye. Kha ithumwui kaphungli kapam chitharan, HIV AIDS china maram sālaga shimkhurna stigma mikahai, ramnaobingna stigma mikahai chila kachungkha tampampamme. Ina athumwui wuklung ngathumda khararchan kasā tharan, athumwui wuklung pheisho tharan, athum kachot kachungkha samphange. Ramli pamlaga hannao yolala mibingna malokhami yang, dukan pamlala mina malokhami, church vākālala athumwui kapam bench li eina tangda mapamkhamila thāda ithumwui ngachaili samphangda leiye. Laga ara athum hi kathāokhala jiakha, ashā agahar ringda leilaga awo anina lan haikhami chi, agaharwui treatment li kupsāleilaga, ava anaomang katai tharan Meitei ngahai hili tāpamlaga hithāda chotlāk eina leida khaleine. Athum shim phārai eina pamda lei ko. Thangthangwui zākhavai mangkhavai maleimada, shongfali han khayor zangda lei, miwui shim masāmathā khami zangda lei. Hithāda thangthangwui zākhavai mangkhavai ngalāngphailaga okthuida khalei kachungkha leidalei. Kha Varivarali kachungkha ningshiya. Aja UTBCI KL Ministry hina pastor, eight churches wui pastor bingna seihā sāmilaga ili kachiho tharan, mi avavali, athumwui kathuka wuklungwui counseling kasā tharan, athum kachangkhat Jishu Khrista hi iwui huikhamiyalāka da mirin ngacheikhuilaga ringda khalei kachungkha leidalei ko. Chiwui vang Kasā Akhavali kachungkha ningshiya. Kala chimang maningla POC li, Paona Bazar li, Khuman Lampakli sex worker tāda khaleibing kachungkhalila service midalei ko. Sex worker bing hi ishi Tangkhulnao kachungkha zanga. Khiwui vang sex worker bingli service mihaokhala jiakha ithum nathumli, athumli chi vāsālu, chi vālu, pheisā vāphailu da ithum kahāng maninglākmana. Nana zatda khalei hi mamashungmana da athumli kathuka counseling kasā tharan, athumwui wuklungli kakai kachungkha leida maphungrarmada hithāda kazat kachungkha leiya. Kha ithumna counseling sākhui mamānlaga, ning ngateikhuilaga, kachichāwui ramli hanunghaila lei ko. Mi shini ithumna ramramli thanungmilaga, women chairperson bingli, pastor bingli ungsamphanglaga, shanaopava hini, nathum mathāda sāmilu, ali yangkhai kahai masāmilu, ali ot shinālu da ithumna unghāngkhamila, mi shini kākahaina. Kala thang ina hāngula, ishiwui 170, chili 23 naoshinao, chili kaphung eina chihokatābing chi 99, chiwui ngachai chili 53 hi mawon sāthuikahaina yang, rameinaobing hi yang. Chieina ithumna Chingmeirong cemetery li chifukhami hi 14 ithumna chifumi china yang. Chieina hithāda ithumwui ministry li thāda kachot kachungkha samphanga, thikahai tharan shimkhurbingnala marākhangkhui khami yang la lei ko. Chibing chi ithumna Imphal li leida khalei yaron ngalāli hokhuilaga, ngayāli petrol mei sāla, thao mei sālaga ithumna chikhur chuilaga, chiphumi kahaila zang ko. Hi kachiwui eina rākhala jiakha treatment mathāda masākharawui vang, lan makhaleiwui vang, kala lan leilala sheba sāmikhavai makhalei hiwui kachot hi kachungkha samphangda leiya kaji hi ina thāda iwui theikakhui hi ina share sākhangaina. Okay. As arui achonna hāngkahai thāda, ithumna makathei kachungkhala sākhuilāk haira, kala thāda, hithāda Vareli lingchikat sāla otram khangathui hi kapai maningmana, atang nana hāngkahai thāda, na Vareli samphang thang eina nana awui vang otram ngathuki da nganingkala zatthuikahai kaji chi inala thāda phaningunga. Missionary kaphaobing kachungkhanala chithāda athumna hānga, kaikhanava, i missionary ot mangā zathaora kajina coffin eina saksālaga athumwui zatvā kajili, athumwui kali vāda zangra, kala athumwui vāthisanglapai jina athum coffin eina saksāngasak kaji. Da chiwui mong eina phaningkhuilaga, nanala as, nali Varena hokhui calling akha leilāk zaira da phaninga. Kala commitment akha leilaga nganingkahai chili Varena ot sāmilāka, aja nana hithāda ot mangā tarākha khuida khalei theilaga ringphānāya, laga hi, thākha hili ina akha question akha thāda ngahānlāk haoki kaji pava, thāda nathumna aja hiwui care ministry sāda khaleiwui lung hili thāda UTBCI na chihoda khaleina nathum hi. Thākha hili hiwui evangelist hi thāda care ministry wui alung hili mi kayākha leilaga, namangka or kathāda sāmameili khala kaji akha hāngmila. Ishi, arui UTBCI hi kaikhanava matheimara, Union Tangkhul Baptist Church Imphal kajina. Hili ina care worker eina leiya, iwui atungli yang coordinator akha lei. Okay. Ina sāda khalei, arui hi yang. Osh, phānāi, chi ot mangā kachungkha khuilākda lei kajila, thāda sānkhuilākda leiya, thāda otla mangā pāmeiranu kaji chang, chila hāngluingaiya. Kala thākha arui athangla nana thāda nawui, nana mention sākahaina kha thāda, Varewui otram khangathui hili thāda, nawui thāda, ringkaphā ringkashi kachungkha samphanga, kha thālala, thāda ringphāmeikap kaji or chotmeikap kaji chi thāda, khina ngasālākra khala nawui mirinli thāda, chila thāda share sāngasakngai jin chi. Mai ningshiya. Thāda iwui ministry li, iwui field li chotmeithui chi hi tarākha leiya, kha thāla ina khani hāngga. Khareli i hi shimwui eina lupā 20 mang singda iwui bhara singlaga kashokna. Chieina rameinao akhawui shimli visit khavāva, rameinaopa chi shim bhara eina kapamna. Iva chiva awui nao chi thāda zingkum chisha 12wui changna wa. Ani china puting eina sifre maina khamangli nganingsai wa. Chieina ina, "Api apui kathāhaokhala amava?" jiakha, "Ama kazāda pidalei," ji. Chieina ina kazang chitharan, avava chi ringalaga pisāya yang. Kha paracetamol na akhala awui table li maleisāmana yang. Samkhongli yangakha samna mazangsā. Thākha pikha chānao semmika jiakha sugar naola maleisā yang. Oh. Thāda samphanglaga ina lomisa jiakha chithang chi, iwui lupā makhamang chi kuplaga thāda chiwui maringkaphā chi yang. Thāda samphanga khiwuivang khala jilaga kazāda khalei thai chamri eina leida khalei chili ina Jishuwui ming singlaga nawui kakazā raihaolu. Jishuwui ming sena na thoranu da chimang hānglaga kapasai eina shokhaoki kaji chi, ili chi maringkaphā kachungkha samphanga yang. Chiakha kakhaneli nao zingkum 15 kākahai nao akhana, avala avāla thikahaina. Okay. A hi ART, ithum HIV kasābingna shaida khalei ART shai chieina side effect kachungkha lei china. Memory power la shimānhao. Phasā reikasang hila suitālāk haina wo nao hi. Ari chungda shaihaida. Ari chungla shaihaida. Chieina ara ina rarra seihā vāsāmi china, awui school fee la UTPCI pa china mi china. Oh. Chieina school fee vāshanrada vā chiva, a chi ira chi ili vāmasungkhuilaga so chaphaina. Aunty, aunty jiho ja. Iva, ishiwui tholabingva class 9, 10 kāhaira, iva class 6 eina makānra. Ojāna ngahānlala maleo, arui lairik pālala arui maleo, exam hall li zangakha kapikhavai iwui aming eina da maleo, i chothaowa, i maringngaimana laga iwui phasāla ringkaphā maleimana yang, khangashei leishonna ili ngareolala i mangareorarmana, aunty i chotnaiya da ili vāmasungkhuilaga kahāng chi, nao chili yanglaga i aruila chi phaninglaga i thāda changmaiya yang, thāda i chi thāda ina ali lupā milala, lupā china a maringphāra kajina. Khiwuivang khala jiakha awui phasāli chākha chotda khanangda khalei chi, ina maringphāmirarmana jina yang. Chi ili thāda maringkaphā chi thāda chi samphanga. Chi thāda, oh, naoshinaopawui kachot chi theilaga. Naoshinaopawui kachot chi theilaga yang. Thāda hi ina phaningkhuilaga, Varewui ngasokhami, zangkhami ningli chingri kahai, khami maningakha yang, khikha, thāda feel sāmikhavaila makhalei thāda yang, laga nana athang nana hāng thāda, nawui ministry lupā makumang, on, lupā maku singlaga chithāda ot manga chi yang, haophokki chi theilaga thāda, ithum katonga ithum mission worker katonga vang thāda challenging sālāk kahaiya, katongana tamkhui kapaiya, akhalāka, ina nana athang hāngser kahai thāda, ithum khipākhana, ithum mirin hili mazakshingaimana, machotngaimana. Kala Varena ithumli kasem atam chitharanlila Jeremiahlila kahāng thāda, ithumli kasem hiva ithumli zaksikhavai maninglākmana, kha ithumli purpose leilaga, ningrin leilaga kasemsera kajina yang. Kha hiwui lung hili kaikhana kakhanang kachotla kachungkha leipapamda lei, kha mi khipākhana ina kakazāpa china i kazāya da ringphai machilākmana, ala makazāngailākmana. Ari kasaipa chila masaingailākmana, kha thāla mikumo mirinli thāda chiwui thāda victim ngasākahai leipamma. Thāda hi ithumna kathāda athumli katom mipaira khala kaji hi, ithum hi sāphalungki kajina kaji hi ina phaningkhuilaga thāda hāngngai kaji kasāna yang. Laga thākha, nawui ministry experience hila thāda athang nanala UTBCI li zingkum chishat otram kathuihaira. Ina kasā thākha na hi MBC lila ot, zingkum kayākha sāsai chili? Zingkum chishat. Zingkum chishat yang. Us thākha chi ministry experience na kachungkha samphanghaira. Ot manga mathālākna khuida lei kaji theilaga ringphānai. Thākha ara, thāda ina hili akha ngahānngai, thāda nathumna hili evangelist la akha sālaga, counsellor la akha sālaga zatda khalei hiwui lung hili athumwui thāda leida khalei, athang nana register la sākahai kayākha kākahaina? 170. 170. Thākha care ministry wui alung hili sā kasāna yang. Mai, care ministry. Chithākha ara hili matailāk eina HIV kazāda khalei, AIDS kazāda khaleibing hi thāda, nana athang kahāng thāda, athum hili ramli pamlala, ramnaona yangkhaihao, society na, community nala athumli stigma leihao, o, athumna, anana kahāng thāda, ai, athumna, athum ot yurna tangdala, khareli mathangmeimada, o, masingchuipaimana, kaji mong eina, chithāda leihao, jihaokida athumna kachot kachungkha leilei chieina athumna ringrakda khaleiwui athumwui hangmeikap chi complain hi khilāk khala, kala athumna kachot chi khilāk khala kaji akha shi mahāngpaina khala. Athang avānaona khangahān ina khamang hāngkacham. Iwui ministry li ringphāmeithui chi hānglu jiakha yang. Rameinao akha hi JNIMS li yang, Jain Hospital li kazā jiko. Kachāng khani kathum kazā china, kha ithumna counseling sāmaman, sāmamanlaga a hi hospital along eina a hi Jishu Khrista hi iwui huikhami lāka da a born again sā china. Chieina a hi zimiksho khani kathum pamlaga a hi thivāhaoki da sākahaina yang. Chieina ana chili Doctor Priyo Kumar li holaga awui patient na wo. Chieina a upai maleithura, chieina Priyo Kumar li holaga ala yamrā china. Chili Doctor Priyo Kumar chieina iwui ngasotnao khani ishi phangāli, aruiwui rameinao china bye bye sā china. Thihaora chili yang. Bye bye samphangnaosela, manarimlaga ta pivākahaina. Chi awui kayākha chotlala, ara ok kazingramli i Jishu Khristali vāsamphanghaora kajiwui hope ringkaphā chi. Chi theilaga i ringphānāya. Chiva ringphāya kha aruina kahāng thāda, arui rameinaobingna khiwuivang hiyākha chotlaga Imphalli tāpamhaokhala jiakha athang ina hāngula. Kaphungli mapampaithuda Imphalli tālaga, Imphalli va miwui shimna vāwai tai mipai, Meiteinaobing kashanchonla vāng sāmipai ya. Arui ina thānlaga hapta akhali akhashi akhashi rameinao pharāli kapam chi thānkhuilaga miwui yāmgui vāsāmi. Yes, oh, chila nana initiative khuimilaga. Khuimilaga. Mayangnaobingwui showroom bing chi vāsāmathāmi ya. Chili athumna teomeimida khalei china athumwui shim pharāli mimida sāda khaleina. Oh. Kha naoshinao matili, shimkhur akhana, silent lāk eina, shimkhur chila ithum machakmai theikhangarok maningmana. Oh. Kha iwui testimony kachili khala shāi je. Oh. Chieina ngathingrālaga, naoshinao matili kachāng kachida, lupā thingthing milaga nganaoda lei. Chivang naobing chila ringphāya yang, chi ministry li hithāda ringphālāk kahai akhana. Thāda chi hāngngaiya ina. Wes, nathumwui khararchan hi sālaga, thāda matakhak kahaila, kachungkha theikhuila samphanglākdalei, thāda ringphānāda lei. Kala thāda hi, ringphā jiakhava thāda, hithāda ot mangā khuida khalei hili kahāngna yang. Kha thāda, chithākha athum hi kathāda sākha, jiakha athum HIV kakazābing hi athang inala ngahānkahai thāda, athumbing hi thāda kachotla phungda lei, athum yaruisanglila, ramlila mapamngaithunana kahāng thāda tampakli, masāpaimada tampakli tāpamlaga iwui theikhui thākha, athum hi ramli mapamlengmada, ramnaona yangkhai haida, athum hi zatda khaleina. Chili thāda athumwui kachotla kachungkha leida leira. Thākha hili athumbing hi nathumna care khuimida khaleili, athum hi kachungkha save sākahaina, manglā ngatangkhui kahaina chang. Mai. Athum hi hithā china wa, phasā eina manglā hi vāngarai chieina okthuiki sāda ya. Athumna i huikhami samphanghaira, i pharāluishithaira chilala, zākhavai mangkhavai malei hi mikumo hi chotlāka. Yes, yes. Ya. Chieina ara athumwui ot sāvāki kaji kathāda sāvārakhala jiakha UTBCI wui chairman, Reverend Pastor Aphangli ngasanlaga, yes, arui hi Madam Sonia Muivahwui shimli, ashi rameinao matili, talent kachong kakhopi haophok haina, kachāng akhali teomei teomei milaga, idea chi phāshoklaga. Phāshoklaga. Chieina athumna product khuisholaga chiwui marketing sākahai chiwui percentage chieina athumli mi mamanda khaleina. Okay, idea chi mathāi. Chieina basket kathā semkhavai, doormat semkhavai, training sākhavai ithum hi chila thāda phāda khaleina. Jiakha athumli ot miakha ara athumwui income chiva teomei teomei rāakha okthuipaihaola. Kha ot maleiakha athum hi maokthuipai jila yang. Chieina chiwui shongfa chi ithum thāda phāmida lei. Arui UTBCI pastor chishat hi songainaiya. Okay, okay. Ithumli lam thāngai eina katommiya. Hithāhaira kho da phone kasā tharan mathān thuthu. Seihā ngasoda athum yamrāya yang. Lupā darkar sāra lupā ngaranmi kho. Kala chimang maningla, ithum Imphalli leida khalei ngasotnao kachungkha shimkhur kachungkhanala, kakazāli ngatangmi kahai, thikahai tharan coffin lomi kahaila zang kho. Okay, okay, athumli. Chieina ishiwui leikashiya I.K. Muivah yang. Oh. A hi thāda songaina jina. Covid atamli kachot kahāngra zākhavai lam malei. Mazatpai. Ari makashai masāpai yang. Chi atamli nathum. Chi atamli. Ojā I.K. hi i khipākhala, ana i khipākhala thei maningna. Kha ana iwui testimony shāya je. Chieina ana ari hi lakh khani lāngda ari box eina phungrāmi jina. Chieina Covid atamli chi milaga, ishi Covid atamli mi khipākhala mathimana. Chi Varivarali kachungkha ningshiya. Pāngran sāmida khalei, ngachonmida khaleibinglila ningshidaiya, ithumnala seihā sāmichinga. Kala athang ina hānghon kahai akha, church makā khalengbing chili, ithumna Sunday la, Friday la athumna hokhuilaga fellowship sāmi. Fellowship sāmilaga, hini kachungkha shok jite. Chikhava church li vākha pastor bingli, deacon bingli, athumwui wuklungwui khangashei chi mahāngshok lengla. Yes, yes. Sāra. Chieina ara athumli worship sāmaman, athumwui wuklung chi kapeo maman, chieina athumwui wuklung eina shokda khalei chiva, manganā kharar yang, kachungkha shoka wo. Chili ithumna seihā sāmilaga, athumli masot khami chirala yang, encourage sākhami chila. Masot khami tharan, athum chāra tāde. Iwui mirinli hikathā achina khaleine, yang. Iwui wuklungwui khangashei chi, achiva i tāra kho da kahāngla leipapama yang. Hikathā hila masamkaphang maningmane. Arui ishi mi 35 kathā hiva worship ngarumchingda leiya yang. Laga athumlila conduct sāngasā, marakhali athumli Bible pāngasā, athum save sākahaibing chili mathang sākahaibing chili. Sāda sāya. Kha ara ina kahaomeithui kajiva, ishi Tangkhulnaobing manglā shimānkahai kachungkha lei kho. Manglā shanao kachungkha shimānda zatda leiya. Okay. Athum chilila ithum achi hiwui chānpheili yangmida khalei, yarui katongali, ida hi pongaiya seihā eina soda. Shimānda khalei manglābing chi, ithum ngakhuikhuisa. Ithum hi manglāli kashimān mayang, manglāli leikashiya Tangkhulnao sāngasakngaiya yang, manglā hi iwui vang, iwui shimānnaiya, iwui bag hi, thangkha ili POC li sex worker akha ishi Tangkhulnao yang, zingkum 17 mang sāzatlaga police akhana ili phone rā china wo, chili tābing chi ithum theikhamshak lei wo. Nashi Tangkhulnao akha hithāda leiya da. I yamtā china wo. Yamtā chiva ali mamimara jihai. Katanten ina ali ngatangshok haine. Ngatangshokla ramli thankā haine jida yang. Okay. Hini ina khi hāngngai khala jiakha athum hi manglā rinwui vang, Varivarāwui vang, khikhala malei jidala. Khamasai wuklung eina leida khaleila. Kha athumli ithumna counseling sā tharan, achon nawui tui chi achina shākhalei. Yes, yes. Ithumli Jishuwui pongli thuklāk eina tamkhami hi ithumva mashāmana kaji hila thāda kahāng, makahāng maningmana jila yang. Chieina ithum manglāli mathālāk eina Tangkhulnao kachiva kapeo vāshapkha staff la chungmeida sangsai. Shimānda khalei manglābing chila ithum khuikhui khavai yang. Okay. Ithum sāsai kajipa hi kahaolāk eina ina kahāngna. Arui achonnana kahāng chi ina phaningkhuilaga, Varivarāwui lukhamashan awui grace, awui mercy kaji thāda tekmateilāka, hakmahālāka. Nathumna kaoli atamli chā chot sālala, mibinglila kasat milaga, athumna ngachonmida khalei nathumna ring. Chili, hithāda okthui ngasakda khalei Varivarāwui lukhamashanna kaji chi. Hakmahānai kajila, chilāka, chilāka. Phaningkhui khangasak kathei lei. Kala arui achonna hāngda khalei thāda, ithumwui Tangkhul luiram hilila, ithum mission train hila, ara ithumwui okathuina khangacheiwui lungli athang nana hāngkahai thāda, athumbing hi kazāt phungda khaleibing, or chi makhaninga ari rai kasai chirano, broken heart sākahai mibing rano, athumwui ichāwui local pastor li masamphang khareng. Laga khararnaobinglila khararchan masākhareng tarākha leilei. Kha athumli mathālāk eina ngakuikhuilaga kasā atam chi athumna hāngshokki shina hi. Chithākha ithumwui ara otram khangathui achonnana hānghaira, darkar sāi, worker darkar sāi kaji thāda. Ithum okathuina khangachei lung hili, ithum Tangkhulli ngatangkhuisi jiakha, kathāda sākaphāna khala kaji hi ara thāda, apong ngatei ngatādala kasā darkar sāi kho, ithumna ai, ithumna church rākakā mangna mang raipaili thura ra. Ithumna khorumshimli, athum dress makharābing chili ithumna kathāda huikhuisi. Athum lingli chānkaphai kathāda ngayaongasaksi, chithākha nana kahāng thāda athumli door to door eina otram ngathuipaila, kala athum apam chili arui thāda vāpailaga ngasāpaila kaji chi. Phaningkakhui atam akha ngasālāk lei kho, jiakhava ina hili khangahān sākhangai pānava. Ithum Vareshi mataisangda lei, church mataisangda leiya, worker la mataisangda lei, kha khiwui vang eina khangachei maleithu khala, hi kazāt hi phākashok darkar sāi kaji chi, arui hilila, nana hāngda khalei chila point la zanglākda lei kaji, ina thāda phaningkakhui chi kahāng thākha arui nana mention sāhaokida, sex worker bing hi leida khalei hi Tangkhulnao hi thāda hiwui thāda mi kachungda, mashing kachungda leida khalei kala, kha athumna thāda mili thāda phāmilaga broker thāda kasā ka or chi maningakha athum pāna thāda athum chili ngaphumlaga sāda khaleila thāda leikapda khalei kasāna yang hiwui. Hi yang, thāda athum arui thāda broker kasāla zanga yang, kha kaikhava mashāna thāda ishi Tangkhulnao kazatla kachungkha lei kho. Kachungkha lei. Athumnava iwui bag hi shokha, ili police na akashida ili tukkhuilaga iwui bag check sāliva ili takshilai matuikhami leida. Khiwuivang khala chila i shanao akhana yang. Sāla iwui bag check sā tharan i thala hānga i syringe la phunga yang. Yes, yes. ART la phunga i arila yang. Kala chimang maningla i condom la phunga. Khiwuivang khala jiakha ina high risk li ina zatda khalei hiva pura high risk nda. Then high risk li kazang tharan na chi masālu, hi maphāmakho, hi moreina chilala. Achon nawui tui makhuimana, iva sāphalungra jiakha, thākha nana iwui kahāng manganākha na sāphalunglu. Kha na ari kakap tharan, syringe mili mangaronpaimana. Kha ina syringe mi yang. Ana mayarnaoli ngaruira chilala, thākha na miwui kazāt chila na makhuilu, nawui kazāt chila mili mamilu. Maman kāngasaklu. Maman kānglu, da ina condom la, i free na government wuili vākhuilaga, thāda i yaomi yang. Kha phap makatābingva, ili ngateida kakhuila zanga. Kha i khikha mind masāmana. Kha iva manglāva chi huikhui kachina china. Chithāda sāmamānlaga mi hi mathang mathang huikhuiya chila. Akhashidawui eina ithumna sākaphā thāda matukkhuipaimana chila. Yes, yes, yes. Nairon, nairon yang. Technique ashi chinaga ithum thāda huikakhuila kachungkha zangpampam yang. Honda, POC Paona Bazar li tāda khalei ara ishi Tangkhulnao hi ithumna service mi chieina, teokhangai teohaira de. Oh, ara rida shida va manglaga. 15, 16, 30 khalei chi. Arava tharā makāthura chila. Chibing chilila ithumna rehab li haipaila, rehab li khuivāmi yang. Oh, ithumna counseling sāmipaila, ithumna counseling sāmi. Sāda mathang mathang sāda khaleina. Kha thalāk eina hāngra. Sinā lupāva darkar sālāk haowa. Yes, yes. Chikha athumli samkaphang hi hotel akha darkar sāra. Chili athumli chānao mimangra, khamuinao mishaira, laga athumli thāda khararchan chi sāki chi. Athumli ringphāngasaklaga, ning mathānngasaklaga. Ina hāngra, achakum Imphal li flood kashok chi theidala. Tangkhul Avenue hi flood na pemkahai. Ngayā sailung ili nao akhana phone sāra china. Aunty, ishiva mapithura da. Kathāhaokhala, ishi katona, ishi avawui chikhurli thanvāmilu da ngayā pongda chaphaowa china china. Kha iva arui ngayāli matāpaimara, i ngathorli tāsākha. Aunty, kazing horkhaoda yamtālu da i tāya. I tā chieina nao chi ara miva flood shoka ava avāna thanlaga yamda khalei. Yang ot ponglaga. Kha ashiva kathākhala jiakha, avala thihao, avāla thihao, amei ngarākakla maleithu, hili na animang pamei da arava, ning teohaida akatova china, ishavawui chikhurli thanvāmilu da chaphaowa. Chieina nao chi ina zanghokhuilaga MEC wui Pupa Hotel chi. Yes. Chili thanzangna awui zākhangai mi zā yang. La counseling avava kazingramli pamkahai khoda counseling sāmi chieina. Naodava manalaga mathānnaowa chila. Chieina hikathā hi iwui ministry li kachungkha samphanga. Na hiya matakhak kahaina jo. Thāda alila Varivarana matuikhami akha thāda leida leira. Thāda arui achonna hāngkahai thāda ithum thāda arui hon thāda chithāda chotlāk eina hithāda leida khalei hi ithum yarui saikoranala, imaramnao saikoranala thāda katom milāksa jiakhava ithumna Bible li kahāng thāda khangazanna rameina vahongnaoli ngachonkhami, kala kachihān makhaleiya mibing hili yangsangkhami kaji kachangkhat tharmao khaleiya, Varivarali katheiya chilākki jikho. Chieina ithumbing, ithumwui khi sātheiri khala, ithumwui sākathei vākathei chinala katom milāksa kaji hi, hila thāda hāngngaiya. Kala chieina ngayurlaga ina hila akha ngahānngaiya kajiva, thākha nathum AIDS, HIV kazākahaibing hili matailāk eina nathumwuili thāda phasā hi darkar sāda khalei, ari chila kasak kazā maintain kasā chila khina mataimeikap kaji sāna khala kaji akshing hānngai jina. Okay, doctor nava, kazānaobing hili, nutrition hi mathālāk eina zālu jina ba. Mi normal person akhana thangkhali khanishida zākha athumli kathumshida zālu jina. Chieina state khangateiliva ithumna ari chi vākakhui tharan, kachāng akhawui nutrition, chieina kachāng akhawui multivitamin yang, chieina kachāng akhawui liver tonic hi pack sālaga state khangateiva mi jina. Kha ishi Manipur va chi maningthumo. Chieina doctor bingna kahāng chi, athumna shaida khalei ari hiva kapang sāhaomo. Yes. Chieina nutrition darkar sāi, thangkhali mothei, seina, hara ya compulsory manglu shailu jina ya. Kha ishi mibingva chi kachili khuiura. Chāngangna eina tangda mamangrala kaya. Chieina ari hi matailāk eina multivitamin yang, liver tonic, calcium hiva thāda darkar sāna jina. Sāphalung. Chieina chimang maningla kachāng kathum thum pamlaga ashi test sāki jina. Athangwui ART shaikasang eina liver kayā sāzao, kidney kayā sāzao, ashee kayā thengkhala chi hi, kachāng kathum thum pamlaga sāngasakda khalei hi matarkha sāna da khalei. Okay, okay, chithāda khaleila machang. Thākha nathumwui thāda kasā kazā maintain kasālaga arila saiphalungki kaji darkar sāphalung kahaina. Kha hili thāda ari hi kachikathāwui eina khangachon rākapai government li hospital wui einala rākapaila maleithu kajina yang. Chikathā. Ari hi rākapai maleilāk thumna, ridava NGO leisai kha, NGO bingna maleilāk thura. Kha ishi Tangkhulnao akha yang, apānao akhana, kachāng kathum kathum kep sālaga, liver tonic, vitamin chi. Amingla kha hānglu cho. Nimrayu. Oh, Nimrayu Ningshen yang. Nimrayu Ningshen. Ana ariva mavātlākmana. Ningshinaiya, awui tunglila Varena somiranu, ithum seihā sāmichingya awui vangna. Us, phānai cho ta. Ta chilāka chieina, thāda hi chotlāk eina hithāda leida khalei atam hitharan hili, ithum katonganala thāda ari einala, khi einala, kakatom hi darkar sālāk haira kaji hi thāda hāngngaiya kala ringphānaiya hithāda nanala, nawui kasak kachungkha leisālala ishi chānphei hi rāngarummilaga, ithumna makathei kachungkha theikhuingasak haira. Kha ina hili akha khanaowa question sāda akha hi mangahānkha masāngaimana. Chikhava, hi kathāda ngacheipaira khala? Chikhava ara kakhanang kakazā kachot cruise phungda khalei tarākha leilei hi, khi apong eina ngacheipaira khala, kala hili khi concern authority bingnala kathāda yangsangmi ngasakngai khala nawui eina akha hāngmilu. Arui question chi i ringphānaiya yang. Iwui ngasānaobing kapuila chungkha leiya, chat khangatei chungkha lei, athumna hānga. Ya, nashi Tangkhul UTPCI songainaiya, hikathā ministry sāya da hānga yang. Hi ara naoshinao phara thatharbingliva mamanlui jitla. Khiwuivang khala jiakha athumliva ithumna nevirapine program zangmihaida preikhani hi ART shailala naopa hi normal eina phara jitla. Kha ara spray sāda khaleibing hiva khipāmei khala jiakha huikhami masamphangran kaji mibing hina mangachila athumna spray sāda khaleila. Matailāk eina shanao eina mayarnao. Yang? Kha ari kakapbinglila ithumna syringe mida athumna suitahaira. Kha matailāk eina spray sāda khalei hiva shanao mayarnao hina jitla. Chieina ina hāngkhangai pava, ishi Tangkhul church kachungkha leiya yang. Church bingnala hibing hi khangkhuilaga sāshi chiva, thāda khavān samphangra da ina shitsanga. Arui ojānava, apānaonava mangahānna kha, arui Manipurli chuimeikapta khalei hi ishi Ukhruldala. Oh, ishi Tangkhulna Ukhrulna tāda khalei la? Ukhrulna tāda khalei. Second li Kamjongna tāda khalei la. Oh, ta arui latest lāka hi? Mai, latest lāka hi. Sāda kha ishi Ukhrul, ishi Tangkhulnao kasem darkar sāphalung haira kaji hi phaningkakhuila ngasālāksa, chikhava nathum councillor bingwui, nathum ngatei ngatāda evangelist bingwui eina ithumna sākakhui paoli yangkha ithum Tangkhul, Ukhrul, main sālāk eina hi chothaira, chieina hi ithum kathāda sākha ngacheipaira khala kaji hi ithum darkar sālāk haira, aja achonnala, chiwui maramli teomeikhala ngarumsangmi haira, chieina hi ithum revise sākakhui khamathuk akha khalei hiva darkar sāi jiakha ina ima ramnaobing ot mangā masā, sāda khalei hina mashapmana, khi phaningshokpai khala kaji hila darkar sāi da phaninga chang. Phaninga. Hini Covid kupkhaoda yang, TPCI pashina Ojā Roger, Pastor Roger yang. Thei. Ana gari milaga, ari hi IK Muivahna lomilaga ithum kaphungli kāda. Kaphung khu tharā shikhali kazat chi. Ithumna ari ungkhami hi athum kasuihaola. Ithum kaphungli thāda samphang hi kharena. La ithumli thāda pāng khangkālaga ngavamkhami hi maleimana. Aja rālaga nana rāngavammi yang, ari khuirāmi, seihā rāsāmida khalei chi. Ithum kakazā rāhaira. Ithum kazāda khalei chi kazātna maningna yang. Miwui mikhen china kazāda khalei. Chi hāng jila chi. Thāda chi mi tongna chi sāmi kava. Prem sāmei chi yang. Mai. Arui achonna kahāng thāda, ithum thāda, kaikhanava i kazāt phungda lei, kazāt jiakhava ichāwui ngateida leisher kho. Manglāwui kazāt, phasāwui kazāt, ningwui kazāt leisher kha. Chili ithumna thāda katom milaga, seihā sāmilaga, hina ngatangkhuishapki kajina. Chieina ithumbingna hi katom misa athumli phākhamei chi yangsangmilāksa kaji thāda hāngngaiya kala, ningshiya, UTBCI Care Ministry na mathālāk eina thāda leida khalei tampakli ima Tangkhulnaobingli thāda yangsangmida khalei chi theilaga ningshina kho kaji ajawui channel hiwui through hāngngaiya kala hili, individual na katom mida khalei ari einala ngatei ngatāda saruk khuimida khalei nathumwui tungli Varena nathumna khuishokmi kahai, nathumna generous kasā chili langmeikharda Varena ngarumsangmiranu. Aruila kachikathāna katom khangai leiakhava, seihā sak eina ngasoda katom milāksa, ithum thāda ngatangkhui ngarumlāksa, shimānda khalei manglā ithum phākhuilāksa kaji hi thāda iniwui chānphei hiwui einala hāngngaiya. Kala khanaowa sāda ina achon iniwui chānphei kupsang khavai nawui shong eina thāda leikashi imaramnao Tangkhulnaobing hili kathāda hāngchiphun khangai, kala kakhanang kachot phungda khalei, chingri eina malei ringada khaleibingli nawui eina khi message mingai khala kaji hi khanaowa sāda milaga hili kupsang khavai sāsa. Ningshiya, ina imaramnaobing matailāk eina avungarābingli i hāngngaiya. Avungarābingna seihā sāmilu yang, khanangda khaleibingli seihā sākhami eina ngasoda, nana thangkhali, hapta akhali sākhani shida shaida khalei chi, thangkha off sāhailaga, akhashimang shailaga chiwui lupā tharānao mangla, makanao mangla, rameinao akhali khami share sākhami chi, chi darkar sānaiya. Awui vangla sokhami samphangra, kakhuipawui vangla sokhami samphangra kaji hi seihā eina ngasoda katom milu chipa hi hāngsangngai. Ringphānhaira jo hithāda chānphei rāzangkhami chiwui vang. Arui achonna hāngkahai thāda ithum kaikhanava hansai shihaira, dress kachungkha leilala chungmeida rongngaida leida leiya. Kha kaikha ngavai khavai maleila pamda lei, kaikhava hansai kaphā maphāmana, kha thālala maleimada thangthang hāngkā khavai, chā khavai makhaleila pamda lei kho. Chieina na ina machuklaga ithumnala katom katheiya Vareshi ngasālāksa kaji hi thāda hāngngaiya. Kala aja Zakrin Chānphei hiwui channel hili atam kachida katom mida khaleiya yarui saikora ringkaphāwui ningshi mida leiya. Nathumwui katom khami thāda aruila seihā sākhami, nathumwui thāda lumashan khami leishi khami chi kahao chingra kaji hi hāngngaiya. Saikorali ningshinahaira. Ningshinai.